Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕппӕт куыстытӕ дӕр сты хъӕуӕг ӕмӕ дзӕбӕх. Ӕз ахуыргӕнӕджы професси кӕй равзӕрстон, уымӕй мӕхи амондджын ӕнхъӕлын. Уымӕн ӕмӕ мӕ куыст уыдис хъомылгӕнӕджы куыст, кӕцы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у царды мидӕг. Кӕстӕртӕ хъомылад куы нӕ райсой, уӕд цард йӕ къахыл никуы слӕудзӕн. Ӕмӕ ма хъомыладимӕ зонынад дӕр куы дӕтта ахуыргӕнӕг, уӕд уый та иуыл диссаг у. Ӕз амондджын дӕн, мӕ фӕсмон никуы кӕнын. Ӕддӕмӕ куы рахизын горӕты, уӕд мын фӕйнӕрдыгӕй салам кӕнынц. Ӕввахс мӕм ӕрбацӕуынц, фӕцин мыл кӕнынц. Ӕмӕ уымӕй хуыздӕр цы ис, адӕм дӕ уарзой. Мӕхӕдӕг дӕр сӕ тынг уарзын адӕмы. Ахуырдзаутӕ алыгъуызон вӕййынц. Уымӕн ӕмӕ адӕмӕн се ддаг хуыз куыд ӕндӕр мӕндӕр хуызон у, сӕ миддуне дӕр афтӕ у. Фӕлӕ ахуыргӕнӕг ахуыргӕнӕг уымӕн у, ӕмӕ алы сывӕллонмӕ дӕр хъуамӕ зона, цы гъдауӕй ӕмбацӕуын хъӕуы, уый. Ӕхсойгӕ никуы кодтон, хъӕртӕ сыл никуы кодтон. Сабырӕй архайдтон, кӕд исчи галиу у, уӕд ын йӕ галиу митӕ рараст кӕнын. Комкоммӕ уайдзӕф дӕр никуы кодтон къласы дӕр. Фӕлӕ-иу иумиаг уайдзӕф загътон. Зӕгъӕм, ахӕм уайдзӕф. Чидӕр зноны цъыфты йӕ къӕхтыл ӕрбахаста. Афтӕмӕй бады урокы. Уыцы цъыфтӕ йӕ пъартъойы бын ныккалдысты ӕмӕ сом афтӕмӕй муал ӕрбацӕуӕд. Ма-иу алчидӕр фезмӕлыди, алчидӕр-иу йӕ къӕхты бынмӕ ркасти ӕмӕ чи уыдис, уый-иу ӕй бамбӕрста ӕмӕ йӕ хъуыддаг сраст кодта. Хыл нӕ дӕтты, пайда нӕ дӕтты хыл. Сабырӕй куы бадзурай кӕмӕфӕнды дӕр, уӕд дӕ ӕнӕмӕнгӕй бамбардзӕнис. Уалыты Владик уадиссаг галиу нӕ уыдис. Владик цы къласы ахуыр кодта, уым къухдариуӕггӕнӕг уыдтӕн. Ахуырмӕ рӕвдз уыдысты ӕнӕхъӕн кълас. Ахуырмӕ тынг рӕвдз уыдысты. Лӕппутӕ се ппӕт дӕр змӕлын уарзынц. Уыдоны хсӕн Владик дӕр-иу змӕлыдис, уӕдӕ цы лӕппу-лӕппу у. Чызджытӕ сабырдӕр вӕййынц, кӕдфӕнды дӕр. Фӕлӕ уый ахӕм лӕппу рауадис абон Ирыстоны адӕмӕн, йе рттаг адӕмӕн ахӕм лӕппу рауадис, ӕмӕ у стыр авторитет кӕмӕн ис, ахӕм дохтыр-хирург. Ӕппӕт ӕгъдауӕй дӕр у хъомылгонд. Ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, мӕ йӕ ахуыргӕнӕг мӕ ӕз ӕмӕ иннӕтӕ схъомыл кодта, фӕлӕ хӕдзарон скъола рацыдис тынг бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Йӕ ныййарджытӕ уыдысты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ сӕ сывӕллӕтты хъомыл кодтой, куыд ӕмбӕлдис, афтӕ. Ӕмӕ алцӕмӕй дӕр у ӕххӕст Владик. Йӕ ныййарджытӕ дохтыры професси райса, уымӕ йӕ нӕ уагътой. Зындам у дохтыры професси. Фӕлӕ йӕхӕдӕг нӕ басасти. Ахуыр кодта, куыд ӕмбӕлдис, афтӕ. Йӕ дарддӕры ахуыры йӕ цы предметтӕ хъуыдис, уыдоныл сӕйраджыдӕр уӕз кодта ӕмӕ дзы дӕлӕ абон рауадис дохтыр-хирург. Алы предмет дӕр ын уыдис сӕйраг. Ирон литературӕ афтӕ зын ахуыргӕнӕн нӕу, фӕлӕ ӕвзаг ӕмӕ контролон куыстытыл бирӕ тых хорз цӕуы. Ӕмӕ-иу уым куы фӕтыхстис, уӕд-иу йе мбӕлттӕй рӕвдздӕр чи уыдис, уыдонмӕ-иу бахатыди, цӕмӕй йӕм фӕкӕсой. Ничи зивӕг кодта, тынг хӕлар уыдысты кӕрӕдзиимӕ. Еныр Малхазы ӕндӕр дыууӕ никуы нывӕрдтон, фӕлӕ дыууӕ та никуы вӕрдтон. Ӕппындӕр ӕз дыууӕ мӕ журналы кӕцы фарс уыди ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйӕн, уым дыууӕ никуы уыди. Мӕнӕ иу хатт Мӕскуыйӕ ӕрцыдысты бӕрӕггӕнӕг. Мӕ мӕ журнал куы райстой ӕмӕ Дыууӕ куы нӕ уыдис мӕ журналы фӕрцы, уӕд афтӕ бафарстой ахуыргӕнджытӕ: Хацы ахуыргӕнӕг фенын, дам, нӕ фӕнды, дыууӕтӕ, дам, цӕмӕннӕ вӕры, мӕ, дам, иннӕтӕ куы ис иннӕ предметтӕ. Мӕнӕй бамбарын кодтон, дыууӕ никуы вӕрын. Абон сывӕллон, зӕгъӕм, йӕ урок нӕ сахуыр кодта. Абон. Ӕмӕ йӕ бафарстон, цӕй мидӕг ис йӕ аххосаг. Мӕ мын гыццыл чызг, фӕндзӕм къласы сывӕллон, афтӕ зӕгъы: Знон мӕ фыд йе мбӕлтты ӕрбакодта изӕрӕй хӕдзармӕ, мӕнӕн иу хатӕн йеддӕмӕ нӕй. Ӕмӕ хъӕлӕбамӕ мӕ бон не ссис урок сахуыр кӕнын. Мӕн уӕд афтӕ зӕгъын, абон дын дыууӕ не вӕрын. Сом мӕ сахуыр кӕндзынӕ, мӕнӕ нӕуӕг урок дӕр ӕмӕ абоны урок дӕр. Нӕуӕг урокӕй дӕм цы мбӕлы, уый нывӕрдзынӕн. Кӕй нӕ сахуыр кодтай, уымӕй та дын цы нысан дӕм ӕмбӕлы, уымӕй иу бал аппардзынӕн. Мӕ дын ӕй нывӕрдзынӕн. Хауд методыл сахуыр сты сывӕллӕттӕ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕз дыууӕ никуы вӕрдтон. Молхоз дӕр хорз ахуыр кодта, фӕлӕ аивадмӕ тынг йӕ зӕрдӕ хсайдта. Музыкӕйы хъӕр-иу кӕм фехъуыста, уыцырдӕм ӕй йӕ къух хаста, ӕмӕ-иу рауагъта урок, кӕнӕ та-иу барӕджы кодта. Фӕлӕ Малхазмӕ иу хорздзинад уыдис, уыцы хорздзинад абон дӕр йӕхимӕ ис. Уый у адӕмуарзаг ӕмӕ хӕларзӕрдӕ адӕймаг, тынг хӕларзӕрдӕ у. Уый йе мбӕлттӕй никуы никӕй фӕхъыг кодта. Хорз адӕймаг у Малхаз абон дӕр. Йӕ хъуыддагыл архайы мӕ йын ис стыр ӕнтыстытӕ. Университеты ма куы бавналӕм, уӕд иуыл хистӕртӕ дӕр кӕцытӕй уыдоны кой дӕр ракӕнон. Джиджджойты Юра профессор у. Мӕ, мӕ ученик уыди, мӕ ахуырдзау уыдис. Куы-иу Ольга Васильевнайы фӕцис уыцы кълас, мӕ-иу дзы уый куыста. Куы та-иу мӕн нӕ дыууӕты хсӕн цыдис, Юра кӕцы кълас ахуыр кодта, уый. Мӕ Юра абон куы зӕгъон, уӕд Юра ирон ӕвзаджы ад, ирон дзырды ад гыццылӕй бамбӕрста. Уый гӕнӕн нӕ уыдис мӕ исты мадзал аразӕм мӕ дзы Юра хайад ма райса, стыр хайад, ӕмӕ йӕ дисӕн ма фӕхӕссой. Кӕнӕ ӕмдзӕвгӕ ма раздзура, кӕнӕ заргӕ ма акӕна, кӕнӕ алцӕмӕ уыди рӕвдз. Тынг хорз ахуыр кодта, иннӕ предметтӕ дӕр тынг хорз ахуыр кодта. Йӕ мад дӕр мемӕ куыста, мӕ коллегӕ уыдис Санахъоты Любовь Ильинична. Мӕ куы фӕцис ахуыр, астӕуккаг ахуыр Юра, уӕд йӕ документтӕ сцӕттӕ кодта ӕмӕ мӕн афтӕ ирон филологимӕ, дам, сӕ хӕссын. Мӕ мад, дам, мӕ нӕ уадзы, мӕ мад, дам, мӕ низтӕ зӕгъ. Хӕлцы ныхӕстӕ куы кодта ӕмӕ куы фӕци, мӕнӕ фӕцӕуы. Юра, афтӕ мад малхъус ӕрбалӕууыди мӕ мын афтӕ, уӕд ӕрмӕ, дам, дагургӕ кӕн, цы рцыди, цӕмӕ ма агурыс? Мӕ лӕппу, дам, мӕм нӕ хъусы, мӕ мад, дам, ды зӕгъ, йӕ сӕссыгтӕ ркалдта. Нӕ, дам, мӕ фӕнды ацы институтмӕ бацӕуа, уый мӕн фӕнды Ирыстоны фӕлгӕттӕй дарддӕр куы ацӕуид ахуыр кӕнынмӕ, уымӕн мӕ йӕ бон у ахуыр кӕнын. Мӕ совет ардӕм хӕссы. Уый дӕр цы предметмӕ, иронмӕ. Мӕнӕ афтӕ зӕгъын, Любовь Ильинична, цытӕ дзурыс цы? Мӕ ирон цы у, фӕсторвӕринаг у ирон предмет. Фӕлӕ йын йӕхицӕн афтӕ зӕгъы, хорз-хорз бадзурдзынӕн Юроимӕ. Мӕнӕн та мӕ хъуыды ӕндӕр уыдис. Юра бацыдис ирон филологимӕ ӕмӕ тынг хорз бӕрӕггӕнӕнтыл каст фӕцис. Мӕ раздӕры ахуырдзау Ӕлборты чызг йӕ мад дӕр уым куыста, лекцитӕ кӕсы ирон литературӕйӕ. Плиты Мадинӕ уым кусы, уый дӕр ирон ӕвзаджы методикӕ, мӕ литературӕйы методикӕ кӕсы. Тынг зӕрдиагӕй кусынц. Галиу ахуырдзаутӕ мӕм нӕ уыдис, никуы мӕм уыдис галиу ахуырдзаутӕ. Коммӕгӕс уыдысты тынг. Сывӕллоны куы нӕ фехсуйой, куы йӕм ӕмбӕла, уӕддӕр, ме йӕм куы нӕ ӕмбӕла, уӕддӕр, уӕд нӕ уыдзӕни школы. Кодтой голыг митӕ, ныууагътой-иу уроктӕ, кӕцыдӕр уроктӕ ма-иу киномӕ фордагӕсты. Ма-иу ӕз дӕр мӕхицӕн асбодтӕн ахуыргӕнӕгӕн дӕр, цы диссаг у гыццыл аулӕфон. Не стӕм, цы цы саразон. Ма-иу мӕ урокы рӕстӕг куы ӕрцыдис, уӕд-иу чидӕр ӕрбакъуырцц-къуырцц кодта ахуыргӕнджыты хотӕммӕ. Ма-иу мӕм ӕрбадзырдта, Назира Васильевна, мах ам стӕм. Цы нӕ цӕугӕ ма мын уыдис урокмӕ. Енӕйхуызӕн ахуыргӕнинӕгты куыннӕ хъуамӕ уарзай. Ӕз ӕрмӕст ахуыргӕнинӕгтимӕ нӕ куыстон, сӕ ныййарджытимӕ дӕр куыстон. Тынг хорз ныййарджытӕ сын уыдис. Абон мӕ иуыл тынгдӕр фӕнды талыбон дӕр фӕхъуыды кӕнын. Мӕ къласы ахуыр кодта Тъехов Вадим. Мӕ куыддӕр ахуыр фӕцис аттестат айста, уӕдӕй фӕстӕмӕ никуал федтон. Уымӕн ӕмӕ Ростовы ахуыр кодта ӕфсӕддон училищӕйы. Тынг хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ фӕцис. Мӕ хиадӕй фӕстӕмӕ баззадис Ростовы ӕмӕ уым кусы. Фӕлӕ йын йӕ хъуыддӕгтӕ ме архайдтытӕ уырдыгӕй ардӕм зонын. Кӕддӕрты мӕм фӕдзуры, фадат ын куы фӕвӕййы, уӕд мӕм фӕдзуры телефоны. Ӕмӕ мӕн раджы, раджы мын фӕдзырдта ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы, он, дам, в Ростовы ирӕттӕ бирӕ цӕры. Ӕмӕ, дам, мӕнӕ иу къуыри размӕ куыстӕй ӕнафоны фӕцӕйцыдтӕ хӕдзармӕ ӕмӕ, дам, федтон, кӕуылдӕр, дам, ӕртымбыл сты лӕппутӕ. Рӕстӕндагӕй чи фӕцудыдта, ахӕм уырыссаг лӕппутӕ. Сӕ дыууӕтӕн дӕр, дам, машинӕтӕ уыдис ӕмӕ, дам, сӕ хъыгдардтой. Ӕмӕ, дам, ӕз сӕ цуры фӕурӕдтон. Ӕфсӕддон лӕг ӕрхызти рӕсугъд високӕй, тынг бӕрзонд лӕппу. Ӕмӕ дам бынӕттонтӕ ӕддӕдӕр алӕууыдысты. Нӕ, дам, ӕй зыдтон, ирӕттӕ, дам, сты, уый. Кӕй хъыгдардтой, уыдон ирӕттӕ уыдысты. Цыдӕр хъуыддаджы тыххӕй ныццыдысты Ростов. Ӕмӕ, дам, уырыссагау сӕм дзуры. Мадон кӕрӕдзимӕ цыдӕр иронау сдзырдтой. Ма ирӕттӕ, дам, о, ирӕттӕ, дам, Ма, дам, цы хабар у? Мӕнӕ, дам, сӕ нӕ машинӕ хъӕуы, ӕмӕ, дам, ӕй мах нӕ дӕттӕм. Мӕ уырыссӕгтӕ иуварс кодта мӕ лӕппуты, йемӕ ракодта сӕ хӕдзармӕ. Балӕггад сын кодта, ӕрфарста сӕ, цы хъуыддаг сӕ ис. Сӕ хъуыддаг сын сарӕзта. Семӕ рауай-бауай нӕ кодта ӕфсӕддон лӕгӕн уыдӕтты фадат кӕм и. Ӕмӕ телефонӕй сын сӕ хъуыддӕгтӕ сарӕзта ӕмӕ сӕ рарвыста Цхинвалмӕ. Ӕппӕт Ног азы хорзӕх уал давӕт фыццаджыдӕр. Дӕ сӕрӕбонтӕ бирӕ уӕд. Стыр бузныг, стыр бузныг. Уӕдӕй мадам кусын ӕмӕ мӕ чындзӕй фӕстӕмӕ, ерын ӕвдӕм классӕй фӕстӕмӕ иууылдӕр ды уыдтӕ ахуыргӕнӕг. Ӕмӕ дӕуӕй срайстон, хӕви мын абон дӕр. Ма мын фидар мӕ ӕнӕниз у. Дӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд, дӕ сӕрӕнбон. Спасибо большое, спасибо, спасибо. Спасибо большое, спасибо, спасибо. Уӕ сӕрӕнбон бирӕ, уӕ сӕрӕнбон, мӕ чызджытӕ гайтма мӕ нӕ ферох кодтат. Мӕнӕй рох не стут, уый Мӕнӕй рох не стут. Назира Васильевнайы къухы ӕз бирӕ чи зоны ирон ӕвзаг нӕ фӕахуыр кодтон, ӕндӕр хуыздӕр зыдтай. Фӕлӕ фӕстаг класстӕ уӕ къухмӕ бахаудта. Мӕ мӕ фӕстаг Михайли, Михайлы Уӕлха. Контролон куысты афтӕ фыст уыди. Мӕ с тех пор дӕр Михалы Куыд нӕ рфыста темӕ афтӕ. Ен фылдӕр куы фӕчахуыр кодтаин ирон ӕвзаг, уӕд хуыздӕр зыдтаин ирон. Фӕлӕ дӕр на четыре фыссы. Диктант на четыре фыссы. Ерында хорз зоныс, хорз зоныс ерында. Ды мӕ тъей правило, ды тъей правило нӕма сахуыр кодтон чемӕ. Бузныг ут, бузныг, бузныг. Ныр догургӕ куы кӕнын сылдӕрбон, уӕд кӕмӕттӕ кӕм. Мы зайзытон, что абон фембӕлдыстӕм, мы абон офтавӕцтӕй хӕзоры фембӕлдыстӕм. Хорошо, хорошо. Мӕнӕ-иу иннӕтӕ дӕр демӕ рока, демӕ-иу цӕрока иннӕтӕ дӕр. Уанывунд, сымохан, уанывунд, уанывунд. Мӕнӕ зӕронд ус куыд баййафта уанывунд, сымохан. Гойфмова на, на, на лафиростан, гойфмо. Спасибо, спасибо, стыр бузныг, стыр бузныг. Стыр бузныг. Мах та равыстам, Назира Васильевна. Назира Васильевна. Ай, да, ну бунт бунт махос. Ходи не кӕнут. 83 год. Куыннӕ хъуыды кӕнын, алкӕй дӕр хъуыды кӕнын. Назира Васильевна. Дзӕбӕх у, дзӕбӕх дӕр у, дзӕбӕх у, дзӕбӕх, дзӕбӕх у. Кӕм ӕртымбыл кодтот, ой, пӕтоламӕ кӕм ӕртымбыл кодтот. Уымӕн сӕрӕнбон бирӕ уӕд, хъуамӕ-иу ӕртымбыл уот, уымӕн ӕмӕ сӕрд чыбыр у. Олсӕмӕн олхот фадат нӕ вӕййы, ӕмӕ-иу фӕтымбыл ут мӕ уӕ ныхӕстӕ фӕкӕнут кӕрӕдзийӕн. Исчи зоны, ӕмӕ Назира Васильевна журнал ис 45 ӕмӕ 50 ӕвӕрдта. Ахӕм система оценочный закон образования не систа. Уӕдӕ Искӕмӕн сымахӕн ӕвӕрдта. Ахӕм нысантӕ 45, 50, мӕн йӕ секрет. Ничи зоны, сӕ мидӕг уыди 40, ну, это было не два и не один, это было 45, 50, 60. Моя проверка, дискута. Ходошины У нее была своя философия. И что можно сказать об авторитете этого учителя? Вот просто такой случай в жизни. Цала Беловна ӕмӕ Назира Васильевна хъуыды кӕнут какие-то мероприятия имӕ шӕттӕ кодта мӕ Агаев Ахмӕты хъуыды кӕныс 2007 за выпуск. Ахмӕт ерын свой орден мужества нысан ссыди. Мӕ тынг дзӕбӕх рӕсугъд фарста мӕ зарыди. Ныр мероприятие шӕттӕ кӕнӕм, мӕ Назира Васильевна строго оля, мӕнӕ хамафта репетиция хъуыддаг даразыс, уш хъуыддаг даразыс. Мӕ хъуыддаг офтӕ ршыди, мӕ шос мӕ фыд фӕзианис. Фӕлӕ хъуыддаг хъуыддаг у, Назира Васильевна авторитет мӕ мӕ фыд дӕр ахуыргӕнӕг уыди, мӕ тыххӕй мӕ бон бӕрцыд, мӕ мӕ нӕ фӕхъыг уыдаид. Сан Санычы бавӕрдта мӕм иннӕ бон Назира Васильевна, журничы бауӕндыди мӕ Назира Васильевна мӕ уымӕн дам нӕ фӕхъыг уыди. Мӕ мын загъта, уӕлха, алсӕрын барӕн мӕ имӕ фӕмаст кодтам, фӕлӕ Ахмӕтимӕ нын бакусын хъӕуы кӕронмӕ. Уый тыххӕй мӕ во дворце пионеров стыр мадзал ссыди мӕ дам ӕй ӕркӕсӕм. Шыгӕнӕн Назира Васильевна загъта, мӕ фыдмӕ бамбӕрстаид. Зном мӕ фыды куы бавӕрдтаин, мӕ бон так ростой школамӕ, мӕ салтӕр чохтой, учительский машинистӕ Назира Васильевна. Мӕ абон дӕр ӕрымысын, исчи куы фӕзӕгъы, мӕнӕ куы фӕхъас кӕны, мӕ зӕгъыс дӕр мӕ рисы, мӕ мӕ зӕрдӕ нӕ зӕгъы, сымахӕй зонут мах нӕм рыст дӕр немӕ куысты ссыди, кӕрӕдзи фарсмӕ баладыстӕм, и всегда этот авторитет Назиры Васильевны было алкуыдӕр ӕрхӕссын примерӕн мӕ коллегатӕ абон. Мӕ зато хъуыддаг хуыцарыстам. Мӕ тынг дзӕбӕх мадзал рацыди уӕд. Ӕз мӕхӕдӕг университеты кусын. Мӕ мӕнӕ абон дӕр ууыл дзурӕм. Дыууӕтӕ, дам, не вӕрдта Назира Васильевна. Ӕз мӕхӕдӕг дӕр афтӕ хъуыды кӕнын. Дыууӕ нывӕрын диссаг нӕу. Фӕлӕ диссаг уый у, ӕмӕ ахуыргӕнинагыл куы схӕссай, сразӕнгардӕй кӕнай уымӕ, ӕмӕ йӕхиуыл бакуса, ӕмӕ йӕхиуыл схӕсса, хӕй у диссаг. Ӕмӕ мӕнӕ ныр сесси уыдис, ӕмӕ ӕппынфӕстагмӕ дӕр ӕз иу дыууӕ дӕр нӕ нывӕрдтон. Ӕртӕ хатты дӕр мӕм ӕрбацу, бафыдӕбон кӕн, мӕ сахуыр кӕн. Мӕ дертӕ дӕр райс. Сӕ иутӕ дӕр цин кодтой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ ӕз та ууыл нӕ цин кодтон. Уымӕн мӕ Уыдон сӕхицӕн загътой, фаг у, зӕгъгӕ, мын. Мӕ райгонд дӕн ахӕм ахуыргӕнинӕгтӕй, кӕцытӕ зӕгъынц, нӕй, нӕма у фаг, фылдӕр нӕ зонын хъӕуы. Дӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ сывӕллонӕн ӕвӕццӕгӕн иууыл ахсджиагдӕр у ахуыргӕнӕгӕй хъыг ныхас ма райса, йӕ зӕрдӕ сӕмӕй ма фӕрисса. Уымӕн ӕмӕ йӕ зӕрдӕ куы фӕрисса, уӕд уый ницӕй тыххӕй нал ӕртасджын ис предмет ахуыр кӕнынмӕ. Раст у. Мӕ дӕумӕ хӕус стыр хорздзинад уыдис, ӕмӕ абон дӕр ӕз хъуыды кӕнын алы урок дӕр. Литературӕйы уроктӕ-иу хорз хъуыды кӕнын революцийы агъоммӕ, афтӕ ахӕм ахӕм ситуаци уыди, тынг уыд, тынг ӕй хорз хъуыды кӕнын уыцы хабӕрттӕ. Мӕ абон дӕр кӕдты нӕ, фӕлӕ мӕм цыдӕриддӕр ахуыргӕнджытӕ уыдис дыккаг скъолайы, иууылдӕр сӕ стыр хъарм тӕлмӕнтимӕ ӕрымысын. Бирӕтӕ дзы, хъыгагӕн, газ дӕр нал сты, кӕм сты, уым дзӕбӕх уӕд. Ӕмӕ бирӕ хатт зӕгъӕм, скъолайы азтӕ цы азтӕ цыдысты, уыдон ӕвӕццӕгӕн иууыл адджындӕр сты. Уымӕн ӕмӕ мах дыккаг хъомылдзинад райстам скъолайы фыццагӕй бинонты хсӕн, стӕй коррекцитӕ кодта уӕды скъола. Хуыцау зӕгъӕд, мӕ абоны скъола дӕр коррекци кӕна, уымӕн ӕмӕ абон скъолайы тых фылдӕр хъӕуы. Тынг, тынг хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ ныййарӕгӕн йӕ бон уыйбӕрц цыдӕр нал у, хъыгагӕн. Дуг куыд ивы, афтӕ алцыдӕр ивы, скъолайы куыст дӕр ивы, сывӕллӕттыл дӕр зыны дуджы ивд, ныййарджытыл дӕр зыны. Мӕхирӕн ахуыргӕнӕгӕй абон чи кусы, уыдон хъуамӕ дывӕр, ӕртӕгвӕр тыхтӕй кусой, кӕнӕ сыл нӕ фӕтӕхуджысты. Уӕд ӕнцондӕр уыдис кусын. Уӕд ныййарӕг хъаст фехъуыста йӕ сывӕллонӕй, уӕд йӕ сывӕллоны фхӕры. Ерын хъаст куы фехъуса ныййарӕг йӕ сывӕллонӕй, уӕд ахуыргӕнӕгмӕ лӕбуры. Мӕ уый раст нӕу. Иу фӕндагыл ма сын иу хъуыды хъуамӕ уа ахуыргӕнӕгмӕ ныййарӕгӕн, ӕмӕ хеуӕт хорз хъомыладмӕ хорз зонынад райсдзӕни сывӕллон. Ерын кӕмӕн бауыдзӕнис йӕ бон, цӕмӕй дуджы хуыз фӕива. Ӕрмӕст махмӕ нӕ афтӕ, Уӕрӕсейы дӕр афтӕ. Мах цӕвгулӕвӕрдтӕ рӕгъдаудзийнадӕн ис. Нӕ сывӕллӕттӕм ис уыцы рӕгъдаудзинад дӕр. Уӕддӕр. Мӕ цӕвгулӕн мах шофӕс. Абоны бон ӕз дӕр кусын нӕ университеты ирон литературӕйы кафедрӕйы ӕмӕ уын стыр бузныг зӕгъын, ирон литературӕ, ирон ӕвзаг бауарзын кодтат мӕнӕн сымах. Мӕ ныллӕг мӕ сӕрӕй кувын, стыр бузныг. Назира Васильевна, мӕ ахуыры рӕстӕджы дӕр ма абоны рӕстӕджы дӕр ӕз арӕх фӕхъуыды кӕнын сымахыл. Ӕз дӕнцӕг арӕх фӕисын сымах куыстӕй. Ӕмӕ иууыл тынгдӕр мӕ зӕрдӕмӕ айстон арф уыцы хъуыддаг ӕмӕ мӕм тынг дис кастис, уый ӕппӕт сывӕллӕттӕм, алкӕй зӕрдӕтӕм дӕр куыд уардтат фӕндаг, алкӕмӕн дӕр уыдыстут уарзон ахуыргӕнӕг. Сымах никуы никӕй фехсыстат, сывӕллоны хъыджы никуы бацыдыстут. Раст у, никуы бацыдтӕн. Фӕлӕ коридорты дӕр-иу куы рацыдыстут, уӕддӕр-иу сӕмӕ гӕсгӕ уыди, уый зӕй куыд бамбӕрстон, афтӕ. Уымӕн ӕмӕ сывӕллонмӕ сымах алыхатт дӕр цыты ахаст дардтат. Ну, уарзондзинад дӕ зӕрдӕйы рӕбынӕй куыннӕ ссӕуа сывӕллонмӕ дӕр, уӕддӕр уымӕн мӕнмӕ гӕсгӕ стыр нысаниуӕг ис. Раст у. Ӕмӕ уын ӕз стыр бузныг зӕгъын ноджыдӕр, ахӕм ахуыргӕнӕг мӕнӕн кӕй уыдис, уый. Ӕмӕ абоны рӕстӕджы та зӕгъджынӕн афтӕ, ӕмӕ не скъолаты тынг нӕ фаг кӕны сымах хуызӕн ахуыргӕнджытӕ. Раст зӕгъыс, зӕрдиаг куы нӕ цӕуа сывӕллӕттӕм ахуыргӕнӕджы ахасты рӕстдзинад ӕмӕ уарзондзинад, уӕд ӕм нӕ бахъардзӕнис стыр адӕймаджы фӕсайджынӕ. Гӕды ныхасы зӕгъджы ме бауырнджын, фӕлӕ сывӕллоны нӕ фӕсайджынӕ. Тынг ыл куы фӕхъуыды кӕной ӕмӕ йыл куы фӕкусой, уӕддӕр ӕй нӕ фӕсайдзынӕ. Назира Васильевна, мӕ зӕрдыл ма ӕрбалӕууыди саби. Иу хатт нӕ къласы кӕсыдӕр сывӕллон иннӕмӕн загъта фесӕф. Мӕнӕн Назира Васильевна ахӕм лекци бафарста, куыд дӕм хъуамӕ зӕгъай, фесӕф мӕнӕн ӕй райхӕлдтай. Йӕ мидис куы нысан кӕны, ома ус адӕймаг хъуамӕ зӕххыл мауал уа, фесӕфа. Ӕмӕ-иу уымӕй фӕстӕмӕ нӕхи хъахъхъӕдта Хуыцау бахизӕд ӕмӕ нӕ ныхасы хӕусы фесӕфӕй спайда кӕнӕм. Хӕйдӕр арф бахъуыды кодтон. Мӕ ма иу цыдӕр бахъуыды кодтон. Внушение, дам, бирӕ иу сыхаг, дам, мынимӕ, дам, кусы фӕриссы, кусы фӕриссы, мӕ, дам, мӕм иу хатт ӕрбауади Назира Васильевна хосмӕ, дам, мӕ нӕри. Мадам мӕм ерын кӕд гуыбыны хосӕй хъуыдыйӕдтӕ мӕм ма нал гиноди, мадам ын афтӕ хай, дам, гуыбыны хос, мадам хаййӕстӕмӕ йӕхсӕн бауырнын кӕнын кодта, мадам ын афтӕ дӕ сӕрӕнбон бирӕ мӕ низӕй фервӕзтӕн. Хъуыдыйӕ кӕнын абон дӕр. Мӕ цуры цалынмӕ бадти, куы ӕрбацыд, уӕд хъӕрзгӕ кодта. Цалынмӕ мӕ цуры бадти, хосын дардтон. Уӕд ӕрджӕбӕх ис мӕ мемӕ ныхӕстӕ кӕны. Йӕ сомы пълӕнттӕ журы. Внушение стыр нысан. Радджан, радджан. Худӕгы ныхӕстӕ кӕнӕм мӕ сывӕллӕттӕм хуол хоттеровтӕ кости во всяком случае мох мӕ что мох тынг зӕнджынтӕ Мӕ мохургӕнджытӕ та мӕ они когда иду рӕстӕгу куы рцыди мӕнӕ фӕрсыны рӕстӕг мӕ сӕмӕй нӕм фӕрсой тыххӕй охургӕнӕгӕн вопрос-тӕ задавать кӕнӕм. Мӕ Назира Васильевна дӕр кӕмдӕр офарстон, нал ӕй хъуыды кӕнын, дыккаг ус уыдис дӕр поэтӕн, нал ӕй хъуыды кӕнын, чи уыдис фӕзын. Назира Васильевна сын усы этӕн дыккаг ус кӕй уыди, уый зыдтатӕ. Мӕ Назира Васильевна мӕ завтӕригъӕд тӕккӕ уый райдауджын расуртат кӕн. На, аппаражурмӕ. Рахызтӕ, мын ӕй фӕжурын кодта. И ситуация, ма, в общем, у максималисттӕ хобӕн байдам молодости ма. Чидӕр кӕмӕндӕр ӕвӕццӕгӕн хорз оценка нывӕрдта, ӕмӕ мах возмущаться кодтам. Йӕ хӕстӕг, дам, у, зонгӕ, дам, ну, мӕ, дам, ын оценка нывӕрдта, хорз оценка. Мӕ мӕн та идӕй Ма в этот момент Назира Васильевна урок райдыдта, ма шалдомит кӕн, ма афтӕ мӕнӕ там несправедливость, ӕмӕ ма там шы несправедливость. Я зонгӕ дам, я хӕстӕгӕн дам оценка нывӕрдта. Ма нӕм кӕсӕм афтӕ, ма там шы дам джисох ӕмӕ взӕрӕй. Хъуамӕ дам бахӕстӕджыты уарзат, Короче, она так рассказывает, дам кӕй хъуамӕ уарза, кӕй дам хъуамӕ уӕдӕ кӕнай. Причем дам хъуамӕ дӕхиуӕтты поддержка кӕнай, Ну, дальше, дальше, да, Как-то вот я очень хорошо это запомнила почему-то. Мӕнӕн цъус журын уый тыххӕй мӕ Назира Васильевна мӕнӕн мӕ фыды хо. Мӕ цъус мын хо хӕстӕджыты хъуамӕ уарзой, мӕ мӕнӕн цъус зын у журын. Уӕдӕ ма бафӕрсут, куыд-иу ӕй ныззӕлдтон. Алкӕмӕй дӕр ма хуыздӕр ма ахуыр кӕн. Уӕдӕ ӕртӕтӕ дӕр ну, мохмӕ хӕдзары куыд офтӕ, нози ӕртӕтомы сӕмӕ нывӕрдтой мофтӕ. Фӕлӕ модӕндом куы нӕ нывӕрун ӕртӕтоммӕ миннӕ фӕхъыгуджимӕ мын сызӕгъунцтӕ. Алчидӕр йӕ мыггагы тынг уарзы. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн мохӕн цъус ӕндӕр хуызон у. Уый тыххӕй ма ӕз бынтон гыццыл уыдтӕн, четвертый, пятый классӕй фӕстӕмӕ хӕдзарӕй дӕр офтӕ. Ма кӕддӕр рахъаст кодтон, кӕмӕйдӕр зӕн уӕртӕ мӕм бакӕсдзӕн, сыхуызӕн уыдзӕн, хай мадам кӕмӕ уыдзӕн плитӕй. А мӕм байхъуыста, мӕн афтӕ кӕны. Хин дам хунмӕ гыццыл дӕ, фӕлӕ дам куыд стыр кӕныс, афтӕ дам ӕй бахъуыды кӕ. Плитӕй дам ӕвзӕр нӕй. Мӕ Плитӕй дам ӕвзӕр нӕй. Мӕ дам ды куыд ракодтай плиты кой? Кӕд дам ӕвзӕр у, ӕд дам ӕй ды хъуамӕ борӕстытӕ кӕнай, ӕмӕ дам ын йе взӕрдзинад бамбӕхсай. Уӕд ӕмӕ дам ӕй ды рӕгъмӕ куы рахӕссай, ӕд ма дам ӕй иннӕтӕ дам ыл алӕгӕрддзысты. Ма абон дӕр сӕгӕвтау. Мах уже правнуктӕ ма афтӕ хъыгагӕн йӕхицӕн зӕнӕг нӕй, фӕлӕ мах йӕнгты, ма нӕ правнукты йӕнгты хӕсы, ма алкӕй дӕр абон бон дӕр рӕвдауы. Назийы куысты тыххӕй ма ӕрмӕстдӕр зӕгъдзынӕн иу зонындзинӕдтимӕ мын дӕтта хъомылдзинад ӕмӕ нын алхатт дӕр амыдта афтӕ: ӕвзӕр саразынӕн, дам, иу уысм йеддӕмӕ нӕ хъӕуы, мӕ, дам, кӕд дӕ бон хорз аразын нӕ, уӕд, дам, вообще дӕр ма сараз. Адӕмы уарз, хорздзинад тау ӕмӕ дӕхиуыл кус фӕрс, фӕрсмӕ фӕрс. Ну, мӕн афтӕ йӕ рагон рауагъдонты кой нӕ, фӕлӕ абон кӕй нӕ зоны, фӕлӕ ирӕттӕй размӕ чи рацыдис, мӕн ӕнтыстытӕ кӕмӕн ис, уыдоныл дӕр телевизормӕ дӕр фӕцин кӕн. Мӕ мӕм стӕй разуры, нӕ зоны саби куыд у, мӕн плитӕй ничи ис. Афтӕ дӕр уый тыххӕй Нази стыр бузныг. Хистӕр фӕлтӕр куы нал у хӕдзары дӕр, скъолайы дӕр, сыхы хсӕн дӕр, бинонты хсӕн дӕр, уӕд тынг зын у цӕрын. Уый мӕн афтӕ уӕд мӕгуыр дӕр вӕйлӕг. Мӕнӕн бирӕ азты сӕр. Канд куыд ахуыргӕнӕг, афтӕ нӕ, фӕлӕ канд куыд мӕ фыдыхо, афтӕ дӕр. Сымах сӕрут, сымах кӕстӕртӕ бирӕ хъуыддӕгтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы разӕй. Дугмӕ кӕсут йӕ ивындзинӕдтӕ. Бирӕ хъуыддӕгтӕ уӕм кӕсы ӕмӕ сымах бирӕ сӕрут ӕмӕ джы сырӕхсут кусын. Уеддӕмӕ дзы 125 лет расырдта мӕ фаг у. С тех пор! 1 мая 126 нысан кӕнӕм. Назира Васильевна, Ола Мӕнӕ 85 Мӕнӕ 85 Мӕнӕн мӕ лӕппу дӕр ахуыр кодта Назира Васильевнамӕ. Мӕ Цалабеловна дӕр ахуыргӕнӕг уыди, мӕ Назира Васильевна дӕр. Мӕ лӕппу уырдӕм куы бацыд, говорят, клянусь, вот у меня ощущение было, что она я там орбыстун, так они оберегали, и Назира Васильевна, Цалабеловна, я чинджа дӕр на свадьбу тоже я никогда это не забуду. Шмодам на внуку они, конечно, Маша созгону, конечно, вот так созгону. Кӕд исты сырӕхстӕн ӕмӕ мӕм исты хурзӕрин уыдис, уӕд дыккаг скъолайы фарсы. Уырдӕм куы ӕрбацыдтӕн, уӕд къоблуктимӕ ӕрбацыдтӕн, нӕуи дӕр, ӕндӕр дӕн рӕхт, уӕддӕр ныллӕг уыдтӕн. Мӕ къоблуктимӕ ӕрбацыдтӕн Мӕ нӕ фӕндыдис искӕй боджиз дарун, уый. Мӕнӕ профессорты хсӕнмӕ ӕрбацыдтӕн, профессортӕ. Цы ахуыргӕнджытӕ дзы уыдис. Ӕмӕ дзурын дӕр нӕ уӕндыдтӕн. Мӕ усы бонӕй фӕстӕмӕ къоблуктӕ нал скодтон. Дзы худинаг у гуыпп-гуыпгӕнгӕ цӕуын иппӕт стыр адӕмы хсӕн. Мӕ мӕм кӕд исты хорздзинад исы, уӕд мын ӕй дыккаг скъолайы коллектив радтой. Мӕ сымах дӕр уым ахуыр кодтат, сымахӕн дӕр дард не сты, ӕмӕ уе ппӕты сӕрӕнбон дӕр бирӕ уӕ кӕимӕ куыстон, уыдонӕй ма стӕм чидӕртӕ ис. Иннӕтӕ усбӕстӕ мосдысты, мӕ рухсаг уӕд уымӕ бӕстӕ. Алкӕмӕй дӕр цӕуыдтӕн райгонд, алкӕмӕй. Мӕ номӕй мӕм ӕппындӕр ничи зыдта. Иуылдӕр мӕм афтӕ дзырдтой: Рай ма, мӕ чызг. Мӕ чызг дӕлӕмӕ нӕмӕгдоны схӕссын кӕ. Мӕн афтӕ мӕ рӕвдыдтой. Стӕй сӕ зонынад тынг бӕрзонд ӕмвӕзадыл уыдис алкӕмӕн дӕр. Алчидӕр мӕ свободный кодта, уӕд-иу мӕ урок ма кодта. Мӕ мӕн уынын кодта, мӕн афтӕ саразынмӕ. Мӕхӕдӕг дӕр ахуыргӕнӕгӕй кусынмӕ тынг фӕндыдис мӕ мӕхизӕн методический опыт тымбыл кодтон. Мӕ мӕ кӕд исты рауадис, уӕд уыдоны фӕрсы. Ӕмӕ сын бузныг зӕгъын. Мӕ сымах дӕр куыннӕ хъуамӕ сахуыр кодтай мӕ дӕ. Назира Васильевна стыр бузныг уын зӕгъӕм, 11 класс, 2006 годы выпуск. Сӕгдар иуӕлдай ныхас дӕр ничи загъта, ӕрмӕст бирӕ журинӕгтӕй нӕ дыккаг мад уыди Назира Васильевна, уый хуызӕн нӕ ничи ӕмбӕрста, уый хуызӕн нӕ ничи рӕвдыдта, уый хуызӕн нӕ ничи йӕ хъус дардта. Нӕ ныййарджытӕй бирӕ строгдӕр уыд йӕхи вариант дыууӕ дам никуы вӕрдтон. Мадам иуылдӕр дзӕбӕхтӕ уыдысты, конечно, иу исчи ма фезмӕлыдтой. Уый первый урокыл пятый классы куы бацыдысты, первый урок нӕхъӕнӕй, первый бон нӕхъӕнӕй посвящать кодта поведение. Все, ндӕр никуал уыди, поведение тыххӕй ныхос никуал уыди. Раст у, раст у, раст. Ндӕр же никуал уыди. Я иу хатт уыди ныхос ма дыккаг хатт повторять кӕнын, нӕ бахъуыди. Фӕлӕ же нӕй фыццаг хатт, ӕусы бон Поведение урок яче фыццаг бахаудта Вадим Техов. Иу зӕхст баййӕфта къласы иу хатт иу карчконд афтӕ дӕжыхсӕхкӕныс, дӕжыстӕм, ай уыди Вадим Техов. Ӕндӕр къухӕй ник фӕсӕвӕрдта. Маша, ман рокарчкон. Валлайтӕ, сбог байдыдта, журымӕ время байдыдта, журымӕ. Намо ӕнӕ зыдта, еват байдыдта журымӕ. Мӕсӕг дӕр вада походтӕм нӕ шыдыстам, вада киномӕ нӕ шыдыстам, мӕнӕ Ирыстон кинотеатр, алкӕдӕм дӕр. Вада Бӕгъиоты нӕ уыдыстам, экскурсиоты хлебоб алкӕдӕр. Шыдӕриддӕр Ирыстоны жуӕрттӕм ӕфснайынмӕ, шыдӕриддӕр Ирыстоны хорз хабӕрттӕ уыди алкӕдӕр. Нын иу нын мах дӕр иуджы нӕхи равдыстам, мах дӕр иуджы хайад райстам. Вода пионертӕ нӕ уыдыстӕм, вода КВНщиктӕ нӕ уыдыстӕм, вода просто универсалтӕ. Вода ма зӕгъӕм, стыр бузныг зӕгъӕм, галиу уый шутка уыди, мах нӕ галиу кодтам. Ничи уӕндыди галиу кӕнын, честно, гӕнӕн вообще Эвады галиу, ӕндӕр галиу уыди, яды галиу, ма Эрыны галиу вообще разничи дӕр тасты. 2004 азы Беслан ӕусы бӕллӕх куы ссыди. Мӕ одун 10 класс Давид, они все ребята, знаешь, что в школе сылгоймӕгтӕ кусынч, мӕ тыхты дыстӕ, итхӕй мохтӕ гому дыстӕ, молвзӕ на бараховой бочке жили. Мӕ одун 9 класс, бокасы сылгоймӕгтӕ сты. Аримӕдом ит саразӕм бригадатӕ, группатӕ. Мӕдом по очереди, ит хӕдом дай мӕдом уроктӕ ша. Ит дом уроктӕ бочисты, мохто дом школа алыварс дежурить кӕнджысты. Потому что были открыты окна, не было там все после года, это военные годы. Они на себя взяли ответственность, лӕппутӕ эду нӕлгоймагӕй хос цӕудис. Цӕголи жинот, удис вот в этом, в каких-то вот таких смелых поступках. Давид галиу нымад шыди, шыди. Мӕсты военное училище кохор кодта, мӕ министр обороны благодарность Давид Хекер шыди. Было такое. Их галиу это было благородные поступки. Робин Гуды. Ай, да. Най, най, най. Стей под рукой Назиры Васильевны, они все опыления прошли там. Она сама во всех разборках участвовала. Самый наш Голи Назира Васильевна один. Сехсӕн-иу базыдта, сехсӕн. Мӕ сӕрзургӕ не скодтон. Ӕрмӕ-иу Джиумӕ бакастӕн хылгӕнджытӕй, стӕй та иннӕмӕ азылдтӕн. Мӕн бакастӕн мӕ фиппайдӕй апырх сты. Ӕз скъоламӕ куы бацыдтӕн, ӕрӕгмӕ бацыдтӕн, девятый классы бацыдтӕн скъоламӕ. Ой. Мӕ росчуры сызофтӕлгъӕлдтон мӕ первый классӕй фӕстӕмӕ уым ахуыр кодтон. Назира Васильевна йӕ хаст уыдис ахуырмӕ, адӕймагдзинадмӕ, куыд йӕ учениктӕм, афтӕ бинонтӕм дӕр. Мӕ мӕ фӕнды зӕгъын ахӕм ныхӕстӕ. Чызджытӕн амыдта сылгоймаг сӕрды мидӕг сывӕджени сомбон кӕмӕн уыди зын, мӕ кӕм фӕхӕсса йӕхиуыл лӕппутӕн дӕр ахуыр кодта нӕлгоймаджы ахаст сӕрдмӕ куыд уыдзӕнис. Уый онг-иу нын сӕ зӕрдтӕ мӕнӕ кӕстӕр дын куы райгуыра, уӕд дын кӕм уыдзӕни зын. Чызг куыд смад уа, мӕ йын хаста примертӕ, алцыдӕр-иу нын амыдта. Ӕз нӕ хъуыды кӕнын афтӕ, ӕмӕ мӕнӕ хӕдзары мӕ бинонтимӕ ма ныхас кодтам ахуыргӕнӕг Назира Васильевна грубойӕ зӕгъзӕн, фӕлӕ куыд ахуыргӕнӕг, афтӕ отчет кодта мӕнӕн мӕ бинонтӕн, куыд ахуыр кӕнын, сахуыр кӕнын. Куы нӕ уыди сусӕгӕй тамако дӕр адымдтон мӕ никуы уыдис мӕ Назира Васильевна мӕ бинонтӕн загъта, мӕнӕ Давид тамако дымы, йӕм фӕхыл кӕнут. Нӕ, ӕз Назира Васильевна биологийы ахуыргӕнӕгӕй нӕ зыдтон, фӕлӕ строение райдыдта ӕхсӕн куыд дӕйын байдала. Мадам, мӕ классы бадтис мӕ нӕ амыдта, афтӕ къухӕй мадам иу ӕхсӕн кусы, афтӕ. Мадам, куы нӕ бахӕрой райсом, уӕд кӕрӕдзийы хафты кӕны, мадам, язватӕ фӕзынын байдыдта. Бирӕ журынтӕ, бирӕ ис Назира Васильевна, мӕ тамако дӕр ныууагътон. Фӕлӕ ма оценкӕйы тыххӕй дӕр зӕгъон, ӕз сӕрды мидӕг. Хъусгӕ дӕр никуы фӕкодтон мӕ уынгӕ дӕр никуы фӕкодтон, фӕлӕ, дам, вӕрдта ӕрмӕстдӕр тӕпп. Мӕ, дам, дӕ журналы тӕпп, мӕ, дам, дӕ здесь два уыдис, четверть фашист, мӕ здесь три кодта, афтӕ кӕны. Ха, три, дам, мӕ йӕ тӕпп афтӕ расубас кодта четвертӕй четвертмӕ. Мӕ уын стыр бузныг зӕгъын, Назира Васильевна, кӕй нывӕрдтат мӕн лӕгдзинад ахаст, нӕлгоймаг ахаст, уый дыккаг мад уыдис, у Херин дӕр, зӕрдӕты ис алкӕмӕн дӕр, мӕ сӕрӕнбон бирӕ. Мӕ никуы дӕр рох кӕндзыстӕм, мӕ никуы уыдзыстут рох. Уӕхи сӕрӕнбон дӕр бирӕ, уӕхи сӕрӕнбон. Назира Васильевна, уӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд. Тынг ӕхсызгон нын у уӕ фенд. Ӕз дӕр уӕдӕрмӕ хъуыды кодтон срымысу скъолайы рӕстӕгӕй. Контрольный-иу нын куы уыдис, уӕд-иу тынг лӕмбынӕг хъуыстон сымахмӕ. Афтӕ нын бацамыдтат, куыд ам ӕрлӕууы, уӕд дам чи хъӕуы. Мӕ-иу афтӕ сывӕрдтам, стӕй та-иу дарддӕр хъуыды кодтам. Куыддӕр-иу нӕ контрольный куыст фӕцис, афтӕ нӕм ахуыр кодта Хъуылымбегты Лонда, хъуыдыйӕ кӕнджыстон. Ой, ой, Лонда. Ӕмӕ уый ирон ӕвзаг тынг хорз зыдта. Ӕмӕ-иу ӕм очереды слӕууыдыстӕм, цӕмӕй нын нӕ контрольный спроверка кӕна, мӕ нын ошибка ма уа, мӕ чахоцинкоройса. Уӕ сӕрӕнбон бирӕ, нӕниз нын ут, зӕрдӕрухс нын ут, махӕн у тынг ӕхсызгон ирын сымахмӕ кӕсын. Чъылдымырдӕм нӕм зылд уыдыстут мӕ уын куы загътой, ничи дам дыууӕ дам бадӕм, уӕд мын афтӕ зын уыдис, зын. Мидӕгӕй цы хъуыды кӕнут, иу адӕймаг дӕр куыд нӕ ӕрбасыдтаид ӕппӕт выпускӕй. Уӕ сӕрӕнбон бирӕ, ноджыдӕр мӕ ноджыдӕр, Гъер уӕ куыд хорзӕй уынӕм, афтӕ хорзӕй нын фӕсӕрут. Дзӕбӕх ут, дзӕбӕх. Назира Васильевна ныхасмӕ алкӕйдӕр фӕндыд Ирбошӕмӕ телевидение хусу бандӕттӕ дам нӕм яснӕй. Класс фӕджӕчхӕй дӕр сӕ фӕндыд Ирошӕмӕ цастей баурӕдтам зӕн бандӕттӕ цӕмынӕй. Так что махахус. Группа Сабина дӕр, Наташа дӕр рафыста, иуылдӕр рафыстой стыр салӕмттӕ дамен официально алкӕй алчидӕр Нывтӕ телевизормӕ бакӕсӕт ма цӕуыл афринатин. Банумӕй нӕ фӕнды ноджы второй школы ахуыргӕнджытӕн стыр бузныг раарфӕ кӕнын. Сӕгӕй дӕр уыдысты мощнейший команда. Раст у, раст у. Ӕрмӕст Майра Евгеньевна йе ма мах дӕр ӕййӕфтам, Алла Алексеевнӕн чи преподавать кодта, ахӕм ахуыргӕнджытӕ дӕр ма нын уыди. Евгений иу ныхас 20 минут расшифровка кодтай, цӕттӕ на всю жизнь бахъуыды кодтай, сусӕн ныхасӕн йӕ перевод. Ахӕм тыхджын ахуыргӕнджытӕ нын уыди. Хорз уыдысты тынг, ӕз сӕ тынг рымысын. Назира Васильевна, уӕ номӕй мӕ фӕнды Беппи Вазамира Владимировнайӕн дӕр арфӕйы ныхӕстӕ зӕгъын. Уый та нын радта русский языкмӕ литература. Я ее очень уважала, очень любила. Абоны онг дӕр мӕ зӕрдыл ис Беппева Замира Владимировна. Уый дӕр нын бирӕ фӕсӕрӕд. Тынг хорз, молодойӕ нӕм ӕрбацыдис, молодойӕ. Ӕмӕ нӕ афтӕ бирӕ бауарзта, афтӕ нӕ рӕвдыдта, ӕмӕ уымӕн дӕр йӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд. Владик уыцы хабар цӕмӕннӕ радзырдтай, дӕ пациентмӕ куыд базылдтӕ, куыд ӕй ныннадтай, дӕ дарӕсыл куыд скодтай, ме афтӕмӕй куыд Инӕлӕг мама центорста, марынчынымӕ монтар, уыдынчынмӕ занентарымӕ хъовыдысты больница. Маздар фӕсырдтам мазар охсунӕй пасурыл скануным даром, ӕддрынчынын тӕрсысты за. Икори дӕр нӕ куыстуниадмӕ. Ма хорз бакодтай, хорз. Ну, змӕсты рынчынтӕ ничи дын исмӕ, ничи уыд иунӕг стен розынди коджабӕхиад йӕ хурбосыдиад. Фӕлӕ худар зӕронд уыд, уый хус нӕ уый дӕр ын ссарыстаид. Ничи. Ой, ой. Мастес джабахи. Джабахи. Ныннадта операцин сарӕзтой, йӕ псултӕ къахзаумӕ дӕр скодта. Мӕ горӕты фембӕлди. Ӕз хорз бакодтай, Владик, кӕй йӕм базылдтай. Мӕн салам нӕ радта. Мӕ та мын ӕй рахъаст кодта. Мӕн афтӕ зӕгъы Владикӕн. Владик, адӕймаг куыд карджындӕр кӕны, афтӕ хъуыды дӕр ивы. Чи зоны дӕ йӕ ферох и, ды кӕй дӕ сте граждайнаг дарӕсы дӕ уым та дӕ больницӕйы халаты уӕдта. Ӕмӕ зын йӕ ма обвинят кӕ. Мӕ сразы виппайдӕй, ай мӕ ӕнцонзӕрдӕ лӕппу у. Виппайдӕй сразы, ой, ой, Назира Васильевна, ӕцӕг мӕ уый тыххӕй нал базыдта. Назира Васильевна, Зарину зӕгъун. Зарину зӕгъун. Зӕгъ, зӕгъ. Куд ма бахъуыды кодтай? Ота кӕдӕр ма. Куыдтӕ куыд бахъуыды кодтон? Стыр бузныг. Рука сому 125 лет завтра, не только 16. Мадакун макома бахъуыды кӕнон. Стыр бузныг. Мӕ худ ахуыр кодта, де мӕ мӕхуыдтӕг дӕр ме цума дӕр, стӕй цасфӕлӕдтӕ дӕр дӕм ахуыр кодтой. Ой, ой. Спасибо большое. Стыр бузныг дын мӕнӕ царгуыбырӕй. Хсоны бирӕ сӕм радтат, филарджонтӕ радтат. Мӕ уаифстар, гаджы ппарӕм, фӕлӕ Ӕппӕлинаг дӕр нӕу. Ихот бирӕгъӕн афтӕ, мӕ цъетто бирӕгъӕн. Ихотон дӕр усохор кӕн, ихот. Хорз дон. Дӕу сахур кӕн. Мӕ мӕнӕ куы загъта, иу тушка равӕрни ӕши, иннӕ тушка равӕрни ис, мӕ мыстӕфтӕ баши. Meg azt toska félvettem, hogy ne sésidi, ne zsahadis, Arda, Fedagadta Mert azt ezzel. Csomazan ér méme. ما مش خبر رحت اختز نظير وصير بشرى مدن دون قرن خاص الزاغ نال يحط مثلا شان شفت شاقي قصدك كنت قصدك كنت فلا شو ضل زاو شو ضل ما بقولنا بس لا يفنتر خرج فلا بشرى دوار خاص ما بقول انا ضل ما بس تشتري ما اشتري تشتري اشتري بوزدك نظير وصير Джабахут, джабахут. ايوه جرب انا زاغ ولا انا جينا. Сысты мӕ тӕригъӕдӕй басталат, цӕмӕн бахаудтӕн уӕхӕсты, цӕмӕн базыдтон уарзтат. Уӕйы фӕкастӕй атайын, хуссары битау хуссары, бӕргӕ уӕ рохыл архайын, фӕлӕ уый бӕрц тых чи ссардзӕн? Бӕргӕ уӕ рохыл архайын, фӕлӕ уый бӕрц тых чи ссардзӕн? Хуры тынтау мыл атыхсут, хъызмӕджы дӕр уалдзӕгау, зӕрдӕйы фатау аныхсут, акӕнут-иу мӕ уадзыгау. Мауал ма судзут, ма кӕнут, мауал ма судзут абон, фӕлтау ма-иу сыгъд бакӕнут, ӕмӕ уӕ иу дӕр фервӕзон. Фӕлтау ма-иу сыгъд бакӕнут, ӕмӕ уӕ иу дӕр фервӕзон. Фӕлтау ма-иу сыгъд бакӕнут, ӕмӕ уӕ иу фервӕзон. Ваш Большому тебе, Назира Васильевна. Еще раз большому тебе. Назира Васильевна, ну, пожеланий там, конечно, иууылдӕр зонут, что от души все, кто сегодня пришли, фӕлӕ ӕрдӕбон ракодта Техов Вадима кой. Ой, А ой. так как нӕ классӕй уӕдонӕй зӕгъон, во-первых, феввахсдӕр и женщина рашыдис уже сӕрыммӕ. Мӕнӕ афтӕ классы номӕй мы вам обещаем, что, надеюсь, через пару месяцев, уже вот в мае, как раз состоится встреча одноклассников мӕнӕй Техов Вадимы дӕр обязательно фембӕлын кӕнджыстӕм. Хотя йӕхи дӕр тынг фӕндыди. Алы хатт дӕр мӕ фӕфӕрсын байдайы, мӕнӕ йыл сӕрды фембӕлдыстӕм ӕз мӕ Годолова Заринӕ, мӕ мӕ фыццаг шы бафарста уый смахӕй. Мӕ нывтӕ мын куырдта. Фарста уӕ. Так что, надеюсь, в мае смах дӕр немӕ, мӕ иуылдӕр имӕ фембӕлджыстӕм. А так все вам передавали на самом деле приветы с Владикавказа, Чиди, Сабина, Зарина, Наташа вас спрашивала. Просто я Владик дысон ныффыста группӕ, алкӕй дӕр фӕндыди рӕгмӕ фехъуыстой нӕуи дӕр. Фӕлӕ все всегда вас спрашивают. Я вас буду ждать в Цъорбисы, всех. Да, кстати, уый тыххӕй дӕр нӕ разырдтой, фӕлӕ шалхатты уыдыстӕм загородный поезд, Котолы хаттдӕр мӕ дачӕйы. Мы прекрасно там проводили время. Бирӕ хатчы уыдыстӕм, турнитӕ дӕр нын кодта, речкӕйы дӕр уыдыстӕм. Ой, ой. И со всеми родственниками её Владика знакомились. хонын ма ферохуат, уый вечно не вдӕлӕм бойдайм. Владик, Владик, Владик. Владик самый фыццаг ахӕм байдахӕм бадтытӕ, не переживайте за него. Зӕгъ-ма, зӕгъ. Манош Джафар, Владика хон. Хайсаше, матох, мала бозоди маношко. Ma Genigo. Hanem бахос кутта, ма ма Ma яхасу Владика нудата яхасас. Одан шомерту. Шеенаметту. Назира Васильевна стыр бузныг ноджыдӕр мӕнӕ нохӕм адӕм кӕй ращыди не гасӕй дӕр, уый у иуылдӕр нӕ родительты фӕстӕ, даже нӕ родительты разӕй дӕр адджын сымах заслуга, мӕн стыр бузныг алцӕй тыххӕй дӕр. Махӕн уыди мӕнӕ куыд разырдтой мӕнӕ мӕ разӕй нӕ къласгӕс Назира Васильевна ма иунӕн иуылдӕр нын амыдта иудзинад, иумӕ ут, кӕрӕдзийыл хӕцут, кӕрӕдзи уарзут. Мӕ нымадӕр сӕгӕйдӕр ӕрдӕбон йӕхӕдӕг куыд загъта, нымадӕр йӕ методтӕм гӕсгӕ нӕ сӕрдафтӕ кӕнӕм. Мӕн стыр бузныг алцӕй тыххӕй дӕр, Назира Васильевна, нӕниз нын ут, мӕн ӕнӕниздзинад суынӕм, бирӕ сты уыцы арфӕ стыр Хуыцау ракӕнӕд. Мах тынг бирӕ уарзӕм. Иуыл тынгдӕр алчидӕр йӕ хъуыдытӕ сымах тыххӕй журмӕ иуыл тынгдӕр бахъуыды кодтон, къасмӕ дӕм куы рбаздыстут, мӕ барджын ныхӕстӕ кодтам, хъӕлӕбайы кодтам, ӕмӕ иу ныхас уыди. Не бамбӕрстон, мӕ къасмӕ ӕрбастӕн ӕви базармӕ Нӕ, мах Мах тынг бирӕ уарзӕм даже нӕ классы группӕйы аватаркӕй дӕр абон йонг вӕнӕфим. Тынг бирӕ уарзӕм, тынг арӕх Уӕ бирӕ уӕ Кӕд ам арӕх нӕ ныццӕмӕд дӕр нын ӕй ныххатыр Ерен сымах хъуыддаджы равдыстут алчи алкӕмӕн бинонтӕй, алкӕмӕн куысти, ӕндӕр ма уӕмӕ мӕнмӕ сӕумӕ вдӕлӕ. Уӕ хъуыддӕгтӕ аразут. Кӕддӕр-иу мӕм ӕрбацыд кӕддӕр. Мӕнӕ Виолетта куыд загъта, афтӕ-иу кӕддӕр фӕзынут рӕстӕгӕн коцарды уӕд. Иу секрет зӕгъон. Нӕмӕгос куыросӕй савӕ, куырсӕй бохсгӕнӕ. Уӕд дыууӕ къуыриддӕмӕ нӕ рахизӕм. Нисай тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ ӕрмӕст сымах нӕ нӕ херын дедушкъотӕ чисты мӕ бабушкъотӕ. Хӕвдон дӕр мӕ дормӕ рбалӕууын чыд машинӕмӕ. Назира Васильевна поехали в ресторан. Мӕ бомбӕхсын байдай. Фыццаг мӕм телефон ӕрбазурынц. Когда? Мӕ йӕ куы нӕ базонын, Чи у уе? Чи дӕ бафӕрсын мовта? Куыд ма кӕныс дӕ выпускник? Мӕ цынуат зӕгъын, ӕз ын дӕ нывонд бахатыр кӕн, мӕнӕ зӕджхъӕуы дӕн. Афтӕмӕй хӕзоры вӕййын. Кӕсут, цы хуызӕн сайӕгой ахуыргӕнӕг уыдис. Сымах та уӕд ӕрмӕппӕлут, афтӕ дӕр уыди, уфтӕ дӕр уыди. Тереты Гермоген Галактионович дӕр мӕнӕ лӕппутимӕ дӕр ӕрфыста. Йӕ хъарм ныхӕстӕ мӕ йӕ уарзондзинад. О, Гермоген хорз лӕппу уыдис, мӕгуыр лӕппу уыди Гермоген. Зато Маджы хорз лӕг Афганистан. рауади, тынг лӕгджы рауадис. Иугай уӕм кӕсынмӕ мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыдис чъыркӕсырон бухты. Нӕ ивгӕ дӕр акодтат, нӕ рӕсугъд стут уе ппӕт дӕр. Владик, частная собственность, шал личность фӕзынди дома. Дыууӕ. Сытӕсты. Дыууӕ чызгы. Чызджытӕ. Не устраивает Влад. Иу ӕфсымӕр балцӕн О, дыууӕ ӕфсымӕр, ендӕ нӕ хъобеттӕ. Дыууӕ ӕфсымӕр обезательно. Мӕ чызг дӕр хорз у, хорз. Мӕнӕ дуг куы фехӕлди, уӕд родительский взнос тедта фӕстой. Мӕнӕн ахӕм уавӕр нӕ уыди нӕ къласы ма чи сӕркомдӕр уыди, чи сухдӕр уыди, чи бынтондӕр цӕмӕй зӕрой нӕ уыди. Мӕ мӕн ивӕрзын кодтой мӕ къласы сывӕллӕттӕ Виолет ӕмӕ Владик. Афтӕ зын кӕмӕнты бафидджыстут сӕ бӕсты. Мӕ иу цӕрӕнымадтой. Мӕнӕ заужиуртӕ ранымадта, зӕгъӕм, нал сӕ хъуыды кӕнин, кӕмӕнты фыстой. Виолетта, ӕз ӕй бӕсты бафидджын, ӕй бӕсты. Владик иннӕрдыги раз, ӕз ӕй бӕсты бафидджын, ӕнӕй бӕсты. Йе нхӕви кӕсы родитель ныббарджын ис, фӕлӕ сӕ уагахастӕй мӕ разы дӕр сӕхи вдыстой тынг хорз, сӕ родительты раз дӕр. Мӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд. Ма ӕви хъуыды кӕнут, субботникты-иу ӕнӕмӕнг куыд бакуыстат уый, Виолетта? Уый уыдон зыдтой, что мӕнӕн сабаты хъӕумӕ нӕ цӕугӕ нӕй. Иуылдӕр, скъолайӕ иуылдӕр зыдтой ахуыргӕнӕгӕй ӕндӕрӕй. Мӕ иу сӕ ныууагътон, бакусджыстут, ӕрмӕст бафарстон, кӕмӕн нӕй рӕстӕг. Мӕ чидӕр загъта, мӕ мадмӕ мӕ фыд хъӕумӕ сӕнчмӕ, мӕ сына кӕнынчмӕ, мӕ кӕд ныууазой, уӕд хорз, ӕрбазӕуджын кӕнӕд нӕ. Ашу уазынчтӕ вина, ашу хъӕумӕ дӕ. Иннӕтӕ-иу бакуыстой, мӕ-иу къуырисӕр ӕрсыдтӕн, мӕ учительские дуары цур доска конд уыдис, мӕ уыдис фыст грамота радтой, хорошо поработали. Без меня. И наши сывӕллӕттӕ сумӕ ма уарз. Мӕлхъӕзӕрӕй та. Адӕмон та, мадам ӕфӕнды. Мадам ӕфӕнды. Алы бон дӕр мӕн куы зарис Малхаз. Али базмӕлыд дӕ коймӕ, Асӕфта йӕхи мӕ русы, Нал ысбаддзынӕн мӕ дойны, Ӕз дӕ сау цӕстыты рухсӕй. Амондимӕ мын уӕрӕхы, Иу хӕдон дӕр, иу хӕдон дӕр, Кодта изӕрты кӕдгахыр, Кодта зарӕг ӕхсӕзбонтӕ. Уӕд фӕсасты, уӕд фӕсасты, Бахус фӕткъуыйӕн йӕ къали, Ивӕзти цӕттӕ мӕ фӕдыл. Уый мӕ фӕсмонимӕ баис, Уый мӕ фӕсмонимӕ баис. Дали базмӕлы дӕ коймӕ, Асӕфта йӕхи мӕ русы, Нал сбаддзынӕн мӕ дойны, Ӕз дӕ сау цӕстыты рухсӕй. Амондимӕ мын уӕрӕх Иу хӕдон дӕр, иу хӕдон дӕр. Кодта изӕрты кӕдгахы, Кодта зарӕг сӕзбонтӕ. Уӕд фӕсасты, уӕд фӕсасты, Мах у фӕткъуыйӕн йӕ къали. жвата ма фада, Ой, ма фашмони ма бай, Ой, ма фашмони ма бай. Бузныг, Малхаз, бузныг. От души. Бузныг дӕ нывонд, бузныг. Малхаз мыл айразмӕ кӕмдӕр магазины фембӕлди мӕ айхуызӕн сыстыр ис. Фӕйнӕрдӕм фӕсыди. Йӕ рӕзты бахызтӕн мӕ уӕйгӕнӕгимӕ ныхас кӕнын. Хай мӕ базыдта мӕ фӕстӕдӕр басыди мӕ мӕ фелвӕста мӕ мӕ ныззылдта мӕ уӕйгӕнджытӕ кӕсгӕ баззадысты. Мӕ ма дыууӕ лӕппу уыдис ӕмӕ мӕ Тамзуры дард гундӕндӕрӕттыл разлӕууыдысты афтӕ. Мӕнӕ мӕ любимый ахуыргӕнӕг, мӕ любимый. Шалмӕ ссырдта, йӕ хъӕлӕсӕй йӕ базыдтон. Молхоз, рывӕр мӕ худинаг. Баздӕхти. Баздӕхти, цыдӕр адджинӕгтӕ балхӕдта, рапъраважат мӕ кодта. Én első ученик, озма мо, ошума моорс. Конечно.